phone on WhatsApp, and I will just on the speaker and put it on the mic so that you can hear directly. I don't think that we can fix it here very quickly if it is due to the technician from your side. เดี๋ยวอาจจะต้องรอระบบของทางคณะผู้จัดงานเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามนี้ก็คือท่านทูตได้ปรากฏตัวก็คือท่านทูตรองเอกอัครราชทูตปาเลสไตน์ประจำประเทศไทยมาเลเซียและบรูไนค่ะสถานการณ์วันนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่สำคัญด้วยนะคะสำหรับเวทีแบบนี้แล้วก็ถ้าดูจากภาพรวมจะยังมีความเคลื่อนไหวจากหลายฝ่ายด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสวัสดีคุณผู้ชม The Reporters ครับสดจากศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยขณะนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวโดยมิสเตอร์วาลีดซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตนะครับวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐปาเลสไตน์ประจำประเทศไทยซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อช่วงเช้าท่านทูตนะครับคุณวาลิดอับูอาบีได้มีการให้สัมภาษณ์กับ The Reporters ไปแล้วนะครับและในช่วงบ่ายก็มีการแถลงข่าวที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยซึ่งเดี๋ยวเราเตรียมรับฟังนะครับการแถลงข่าวของท่านทูตต่อสื่อมวลชนของประเทศไทยต่อไปด้วยครับได้ยินแล้วครับเดี๋ยวเราไปรับฟังกันนะครับYour Excellency, can you say something, please? Just want to make sure that your voice is coming through the WhatsApp. Hello, test. Okay, it's okay now. You can carry on, please. You can start, please. Yes, please. Hello. Yes, Your Excellency, you can start, please. You can start. Can I start now? Hello, Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Okay. Is it clear? Right, it's clear. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Brothers and sisters and the Islamic Center, Bangkok, Thailand. May I start and wish you all a Jum'ah Mubarak and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On behalf of the Embassy of the State of Palestine, on behalf of Palestinians, the government, presidency, and the people of Palestine, it is a great honor to extend our sincere appreciation and deep gratitude to the Islamic Center to host me for updating on the present situation in Gaza. And let me make it clear, first of all, truth and to the
section, you had asked me to talk about situation between Hamas and Israel. And let me make it clear. At the moment, all Palestinians, the 2.3 million Palestinians, are united and struggling the Israeli state terrorism. We are united to fight our right, which we continue. Did you hear what I've said? Your Excellency, can you please connect to the StreamYard, and once you connected to the StreamYard, then we will continue again, inshallah. I didn't hear you. I can't hear you. It's very, very... Hello? Yes, Can you hear me? Yes, we can hear you. And you can see me? Yes, I can see you now. Yes, Your Excellency, if you don't mind, can you just restart again from the beginning? That would be good. Thank you very much. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Is that clear? It's clear here, Your Excellency. Please, you can carry on, please. All right. On behalf of the Palestinian Embassy in Kuala Lumpur, as an ambassador and resident to Thailand, my name is Walid Abu Ali. I do represent my country and my people. On behalf of the embassy, the Palestinian people, the Palestinian government, let me highly appreciate the efforts of the Islamic Center in Thailand by arranging this event to allow me to update you on the recent situation and the present situation in Palestine. We highly appreciate what you are doing and your ongoing solidarity with Palestine and the Palestinian people, that you are not turning your eyes and your ears of what is happening in Gaza. And let me just start right from the beginning and clarify that when you asked me to update you on the situation between Hamas and Israel, the issue is Palestinians against Israel. At the moment, the population of Gaza, the 2.3 million Palestinians, are united together regardless of their political ID, whether they are Hamas or Fatah or Islamic Jihad or PFLP or any other Palestinian activists. And the majority of our Palestinians who do
not belong to any political party. At the moment, all Palestinians are united and they are struggling and fighting their right, which has been sponsored by the international law and by the international community, when they guaranteed that we do have the right to struggle and to fight our freedom and to fight against the occupier, which is the Israeli government. Unfortunately, we have been struggling for more than 75 years, and the international community witness regularly our suffering, and unfortunately the international community are keeping silent. At the moment, our Palestinian people are fighting the Israeli occupation, and they are struggling to achieve their freedom, to achieve their independence as any other nation around the globe. Of course, since last Saturday, Israel started striking Gaza. All Palestinians are targeted by the Israelis. The Israeli military capabilities are striking every single centimeters in Gaza. The genocide against our people continued. Of course, the whole international community sympathizes with Israel in terms of the Holocaust. But Israel at the moment is creating a Palestinian Holocaust. That's why the international community is requested to stop the Israeli state crime against our people. Children, women, elderly Palestinians are targeted. As of this minute, 1,565 Palestinians has been killed. More than 6,000 Palestinians were injured. More than 25,000 houses and apartments were destroyed by the Israeli army. The lack of very basic humanitarian needs, food, medicine, water, electricity, internet, all shut down on Gaza. The international community is responsible to look after those Palestinians who are suffering of the Israeli aggression. My message, that we as Palestinians deserve to live as any other nation around the globe. We deserve to have our freedom and our independence without Israel recognizing our rights in an independent Palestinian state. Israel will never enjoy peace and they will never live in peace. The struggle has been going on, as I said earlier, for decades. It's the time for the international community to put an end to the Palestinian suffering. We ask Thailand, together with the international community, to play a positive role between us and the Israelis, and to convince Israelis to go back to the negotiation table to achieve a comprehensive peace in the Middle East. Without Palestinians having their own freedom, Middle East will continue to suffer. We are suffering as much as any other nation under occupation is suffering. Our occupation is the longest on the present situation. We have been, as I said, suffering for more than 7 decades. So it's the responsibility of those who believe in human rights, those who believe in democracy, to put an end to the Palestinian suffering. All in all, the Islamic Center in Thailand is responsible to increase the awareness of the Thai people. We are very much interested to develop, create, and improve the bilateral relation between Thailand and Palestine. I know there has been some Thai laborers who were sent to Israel as laborers to work in the Israeli settlements. I made it clear to the Thai ambassador in Malaysia that you need to know when your labor go to Israel where to work. As per international law, all settlements are illegal
and to go and work in these settlements, it's very risky and very dangerous, especially those settlements around the borderline with Gaza. I know that some Thai laborers have been taken hostages by those freedom fighters who entered the settlements. But I can for 100% reassure you, if those people, Palestinians, knew that they are Thai, not Israelis or any other foreigners, they will never harm them, because our struggle with the Israelis, not with any other nationality. I promised the government of Thailand that I will do my maximum since I presented my credential to His Majesty the King of Thailand last Saturday. I will do my best and I will do the maximum through my government in Ramallah, through the Foreign Office of Palestine. We will do our best to help to sort out this issue of the Thai laborers. At the same time, people have to understand that situation at the moment in Gaza is very difficult. There's no way that we can communicate or talk to anybody because the fire continued and the fighting continued. As soon as there's a ceasefire, which is the responsibility of the international community to achieve, as soon as there's a ceasefire to enable us to communicate, when we get the internet back, when we get the communication tools available, then we will do our best to help as much as we can. This is my message to you and to all Thai people. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, can you just hold on, please? Because there will be definitely several questions from our brother and sister, media and journalists here. And if you don't mind, we would like to start maybe a few questions first. Okay, there is one, our sister, we want to ask you a question about the situation in Gaza. Please. Chen Kap, Chen Kap. Good evening, His Excellency. Good evening, everybody. Okay, we have question because based on the information that we believe that Hamas and Palestinian is totally separated. Based on that assumption, what kind of leverage or negotiation power Palestinian has over the Hamas that will be able to help with the hostage situation of the foreigners that have been held captive right now? As we know of, at least 16 Thais are being held hostage and probably more. What Palestinian government can do, and can we expect any form of official apology from anyone in this latest violent situation? Thank you. Thank you very much. In my meeting with the Thai ambassador in my office in Kuala Lumpur. Hello? Yes, yes. Hello? Yes, yes. Please carry on. Please. I repeat, I had a meeting with the Thai ambassador in Kuala Lumpur in my office, and I updated her and I briefed her on the situation. The situation on the ground in Gaza at the moment is a crisis. There is no way that we can communicate with Gaza. There is no way that we can find anybody to talk to in Gaza, because the Hamas leadership in Gaza is under the ground. They are being hidden because of the Israeli strikes. At the moment, it's very difficult to talk to anybody in Gaza. But as I promised, and I said in my earlier my message, that we promise we will do our maximum and we will do whatever we can to help to sort out this issue. The situation on the ground is very miserable. It's really not easy for anyone to talk to anyone in Gaza at the moment. In Malaysia, I have thousands of students here from Gaza who are trying to talk to their families or trying to call their families to make sure that their families are, safe. Unfortunately, they are unable to communicate because of the internet, because of the electricity, the water, everything is shut down in Gaza. But as soon as there is a ceasefire, as soon as there is a chance where we can talk to anybody in Gaza, we will do our best to help. It's our responsibility. We are a legitimate representative of Palestinians. We will do a government to government with the Thai government, bilateral relation. We will do our best to help as much as we can.
Thank you very much, Your Excellency. Anyone have another more question, please? มีที่ท่านไหนจะมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับถามเป็นภาษาไทยก็ได้ครับเดี๋ยวจะมีลากแปลให้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาYour Excellency, there's a question from one of the brothers here, journalist, is asking if there is any hope, how much hope we expect that the hostage will be released from or by the Hamas. I wish I had the answer. As I told you earlier, there's no one who can give you any piece of information about the situation. Since there is no communication at the moment with Gaza, it is hard to say. The hostages, I don't know where they are. I don't know how many they are. I don't know where they have been taken hostages. Who is responsible for that? At the moment, situation is, very dangerous and very risky. As soon as there is a chance to find out, we will share every single piece of information that we managed to get through the official channels with the Thai government. Okay, thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, another question from here is about the relationship between Palestinian authorities and Hamas. What is the status of the relationship between both parties? At the moment, as I mentioned earlier, situation among our Palestinian people, we are all united. Yes, I agree there has been a dispute between Hamas and the legitimate representative of Palestine for almost 15 years. But at the front of the Israeli attacks, in front of the Israeli, striking our people, I think this become a minor issue. At the moment, the very first priority is to stop the Israeli attacks against our people. This is the main issue. The main issue is the Israeli killing, continuous ongoing killing our innocent people. Whether they are Hamas or Palestinians are targeted by Israel. So our top priority at the moment is to stop this war, the international community, to stop the Israeli attacks against our innocent people. Thank you very much, Your Excellency. Just hold on for a while because there might be some more questions from our brother and sister here. มีพี่ๆท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับถ้ายังไม่มีนะครับในระหว่างนี้นะครับในระหว่างที่กำลังคิดคำถามอยู่นะผมจะขออนุญาตสรุปคร่าวๆนะครับว่าท่านบอกว่าในส่วนของปาเลสไตน์ในขณะนี้เนี่ยมันก็อย่างที่อาจารย์ชวุฒิได้เรียนไว้ก็จะมีอยู่2กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่ปกครองอยู่ในพื้นที่ของเวสต์แบงก์แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่ในฮามาสคืออยู่ในกาซานะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทั้ง2กลุ่มเนี่ยมีความเป็นเอกภาพค่อนข้างมากถ้าจะเปรียบเทียบกับสถานการณ์ก่อนหน้านี้หลังจากที่อิสราเอลเนี่ยได้ถล่มโจมตีเข้ามาในพื้นที่ของกาซาแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ในเขตที่ปกครองโดยฮามาสก็ตามนะครับแต่ทั้ง2กลุ่มวันนี้เนี่ยมีความเป็นเอกภาพมากเลยทีเดียวในกรณีของตัวประกันท่านบอกว่าในขณะนี้เนี่ยการสู้รบยังดำเนินอย่างต่อเนื่องและยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยิงเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าขณะนี้ตัวประกันที่ถูกจับอยู่ในกาซาเนี่ยมีตัวประกันจากชาติใดบ้างสิ่งที่ทำได้ในขณะนี้คือต้นสังกัดหรือว่าประเทศของผู้ที่มีแรงงานไปปฏิบัติไปทำงานอยู่แล้วตอนนี้ที่หายตัวไปหาไม่เจอเนี่ยก็น่าจะคาดการณ์ว่าคนเหล่านั้นหายตัวไปเนื่องจากถูกจับเป็นตัวประกันนะครับแต่ว่าในส่วนของการที่จะช่วยเหลือเนี่ยท่านได้ชี้แจงว่าการช่วยเหลือจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเจรจาหยุดยิงก่อนหลังจากหยุดยิงแล้วมันมีความปลอดภัยสูงที่ทางหน่วยงานทางด้านที่จะเข้าไปเจรจาเพื่อที่จะขอให้มีการอนุญาตปล่อยตัวประกันนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยสถานะของเหตุการณ์มันยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นนั้นนะครับก็ขออนุญาตสรุปคร่าวๆเพียงแค่นี้ส่วนสเตทเมนต์หรือว่าสารที่ท่านส่งไปก็คือเรียกร้องให้เข้าสู่กระบวนการพูดคุยนะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดความรุนแรงเพราะว่าการต่อสู้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยผลกระทบมันไม่ได้เกิดกับเฉพาะในส่วนของทหารอย่างเดียวแต่มันกระทบไปถึงพลเรือนเด็กผู้สูงอายุคนแก่ผู้หญิงสตรีประชาชน
ตาดำๆที่เป็นคนบริสุทธิ์เสียชีวิตเป็นจำนวนมากไม่ใช่เฉพาะในฝั่งปาเลสไตน์เดียวทั้ง2ฝั่งก็เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องนะครับครับท่านพี่ๆมีคำถามเพิ่มเติมเชิญเลยนะครับ Your Excellency, there's a question about the ceasefire agreement. Is there any progress between the two conflicts? I mean, party. I mean, the Hamas and Israelis. Has there any, agreement or any started of or initiative of the ceasefire agreement that's going to be in the near future or not? Unfortunately, up until this minute, the Israeli attacks continued, and there is no signs of having any ceasefire. We ask the international community to use its influence and its power to stop the Israeli criminal attacks against our Palestinian innocent people. We ask the international community to make sure that they manage to get an international protection force to protect our people. We ask the international community to put an end for this illegal occupation of our territories. We ask the international community to create a political horizon, to go back to the negotiation table, to put an end to this struggle between us and the Israelis, and to achieve a comprehensive peace agreement to enable the two nations stop suffering and to enable the two nations live side by side and live independent, similar to what happened part of the world. Thank you very much, Your Excellency. ท่านทูตนะครับก็ได้ชี้แจงว่าในส่วนของการเจรจายิงเนี่ยในขณะนี้เนี่ยทางปาเลสไตน์เองนะครับได้พยายามที่จะขอให้ประชาคมโลกนะครับเข้ามาเป็นตัวกลางในการนำไปสู่การเจรจาเพื่อหยุดยิงแต่ว่ายังไม่มีท่าทีว่าทางอิสราเอลนะครับจะยอมรับในเงื่อนไขตรงนี้นะครับเพราะว่ายังมีการโจมตีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นท่านคาดหวังว่าถ้าหากว่าประชาคมโลกสามารถที่จะนำสู่การเจรจาหรือการพูดคุยในทาง politics หรือว่าทางการเมืองระหว่างประเทศได้เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการหยุดยิงได้เมื่อการหยุดยิงเกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าท่านทูตบอกว่าก็จะมีกระบวนการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นต่อมาไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการนำไปสู่กระบวนการต่างๆอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นแต่ว่ารวมไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกันด้วยครับผมมีคำถามเพิ่มเติมเชิญครับ Your Excellency, there's a question about the situation here. Is not only involved between the Hamas and the Israeli, but there is another role of the United States of America that is showing it's aggressive toward this situation, and as well as both Hamas and Israeli as well, they are standing very firmly that they want to fight each other. And at this stage, is there any impact or any side effect to the hostage that are being held by the Hamas in the Gaza? If the situation is not going through the ceasefire agreement, will this affect or the Hamas will start like killing some hostage, like to show that this is in response to the aggressiveness of the the Israeli and the USA? Your Excellency, did you hear me? เดี๋ยวสัญญาณหลุดออกไปใช่ไหมครับเดี๋ยวท่านกำลังจะคอนเนคกลับเข้ามาใหม่นะก็ขออนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนรอให้ท่านทูตคอนเนคกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
Your Excellency. Hello. Hello. Hello, Assalamu Alaikum assalam. Your Excellency, can you connect to the stream yard again, please? Unfortunately, I've got another conference. Why do you need me? I'm in closed. Oh, I think there is a few more questions. Can you answer one last question before we end the program? Is that possible, Your Excellency? Can I do it over the WhatsApp without connecting? Yes, please. Okay. So this is one last question is about the because the status of the Israeli and Hamas as well as the United States is very aggressive. It's showing aggressive that they want to fight each other. And even though the Palestinian is requesting to have a ceasefire, but we are just concerning about the hostage. We don't know that hostage are many from different nationalities that are being held by the Hamas in Gaza. Will this going to impact to the hostage? Like some of them will be killed by Hamas to show to the world that this is to respond to what Israel has been, start like destroying the Gaza. Listen, I will tell you something. What I know is that nobody except the Israelis is a target with us. Our struggle and our fight with the Israelis and the Israelis only. We do not target any other nationality. The issue is Israel, not the Thai people or other nationality. It's a clear message. I am 100% sure the Palestinians knew that they are not them. They will never be in a secure. The situation is very difficult at the moment to talk to anybody. I don't know where are Thai people, whether they have life or death. I don't know what the situation is. But as I told you, when there is an opportunity to communicate, to make communication with Gaza, we will do our best to help as much as we can. Okay, thank you very much, Your Excellency. I think this is the last question, and I would like to thank you for your participation and to clearly inform us about the real situation in Palestine. And thank you, and we hope that we can keep in touch again as far as this situation is concerned. Thank you very much, Your Excellency. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. If you allow me just to thank the Islamic Center. Yes. Hello? Yes, please. Allow me to thank the Islamic Center for providing this opportunity. I will be more than happy to come and visit you again when I come back to Bangkok. Inshallah. Your support and solidarity with Palestine is highly appreciated. We highly appreciate your efforts. Please share my salam with all brothers and sisters. Share our greetings to all Thai people. And as I told you, it's our interest to maintain, develop, and create good relationship between Thailand and Palestine. Inshallah, we'll do that. Thank you very much, Your Excellency. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ครับก็ท่านทูตนะครับก็ได้ชี้แจงว่าเรื่องของการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้ระหว่างปาเลสไตน์หรือฮามาสกับอิสราเอลเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวประกันที่เป็นต่างชาติที่จะมีจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่ถูกจับอยู่ไม่ใช่เรื่องของตัวประกันหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนชาติอื่นนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ยืนยันว่ากรณีที่มีการหยุดยิงเราถึงจะมีโอกาสในการที่จะเข้าไปจารในเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกันได้เพราะว่ามันไม่มีความปลอดภัยในการที่ใครเข้าไปช่วยตัวประกันในขณะที่ลูกปืนหรือว่าระเบิดมันกำลังลงกันอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายท่านก็ขอฝากขอบคุณนะครับไปยังเพจซีไทยแลนด์แล้วก็เจ้าของสถานที่ก็คือศูนย์การแสดงประเทศไทย
ที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการแถลงข่าวนะครับผ่านสื่อมวลชนและขอบคุณไปยังพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในการติดตามข่าวในครั้งนี้นะครับแล้วก็ท่านก็ยังจะอยู่คอยที่จะให้ข้อมูลต่างๆแล้วหวังว่าจะได้พบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งเมื่อท่านได้ย้ายถิ่นพำนักนะครับมาอยู่ที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการขอบคุณครับ The question to he's already left. Okay. Okay. Can you please maybe ask question after the redeliver the statement of the. Old Testament cannot apply present Israeli state to the situation in Gaza and Palestinian land. That is the Quran also, Bible also, your Bible also. The present residents of Israel are not verified, so they have no right to stay in the Holy Land. That is very clear. Even all the Christians they know. And Torah people, real Torah people they know. Present who are staying in the Palestinian land, it is created by the political reason. Political reason. The political reason and business reason also. Why I will explain to you. It is a question also. Hitler killed Jewish people during the Second World War. How many million, I don't want to say, it is controversy. But killed, it is right. Secondly, why European people, European Jews bring to the Holy Land of Islam? All the prophets were born in this country, except Prophet Muhammad. And then Israelis tribe in the world, ethnic tribe, 11 ethnic tribes, according to the Bible, according to the Quran, according to the world history. You can see why European people are brought here after the Second World War. Economic reason is there. They want to create a boiling wine, to sell the arms and kill the Muslim population of the world. That is the reason. To get money, who make it? I want to make that. The history is there. It is a creation created by the Zionists. Nothing else. Okay, thank you very much. So today we have to show the world under the humanitarian and peace. I am the peace ambassador from UPF from Thailand over 20 years. That I always write it in my Facebook. Bring all the people on the table who are without any condition, pre-condition. Let us talk. Okay, so we have like 10 minutes left. We want Brother Adnan to deliver the statement on behalf of the PSC Thailand. Thank you very much for your thought and your sharing. ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ไพโรจน์ครับโอเคแถลงการณ์อีกครั้งหนึงครับองค์กร PSC ประเทศไทยนะครับ Palestinian Solidarity Campaign นะครับขอเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายคือรัฐบาลอิสราเอลและองค์กรฮามาสนะครับได้หาทางบรรลุข้อตกลงจุดจริงและดำเนินการเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศและมติของสหประชาชาตินอกจากนี้แล้ว PSC ประเทศไทยยังขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลอิสราเอลให้ยุติการปิดล้อมฉนวนกาซา
ซึ่งจะมีผลทำให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์จำนวนถึง 2.3 ล้านคนนั้นต้องอดตายทั้งนี้เพื่อมนุษยธรรมอันหนึ่งองค์กรPSC ประเทศไทยเนี่ยประกอบไปด้วยสมาชิกหลายเชื้อชาตินะครับโดยเฉพาะจากประชาคมยุโรปและสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีรวมถึงคนไทยผู้ที่รักความเป็นธรรมและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมซึ่งมีเครือข่ายประสานกับ PSC ในต่างประเทศต่างๆที่มีอุดมการณ์เดียวกันทั้งนี้ PSC ประเทศไทยจะได้ประสานไปยัง PSC ในประเทศต่างๆนะครับเพื่อสร้างฉันทามติทั้งนี้เพื่อให้เกิดสันติสุขความยุติธรรมสันติธรรมและกฎเกณฑ์ของกฎหมายระหว่างประเทศที่ไม่มีการเลือกปฏิบัติครับขอแสดงความเคารพและขอบคุณทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับประธานศูนย์กลางมูลนิธิศูนย์กลางพุทธศาสนาประเทศไทยนะครับสำนักข่าวต่างๆพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในวันนี้นะครับคุณระวีตะวันทรงนะครับคุณบรการครับขอบคุณครับวันนี้ที่ทำวันนี้เกิดขึ้นครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่านครับ